Афымцеихшарҭа Кәачара иқәгылоу атрансформатор Кәтол, Џьгьарда, Ӷәада, Кәачара ақыҭақәа рымаҵ ауеит. Аамзра аахыс аамҭала аус зуаз атрансформатор ықәганы, уажәы еиҳа зымчхара дуу, 4 мегаваттк иҟоу ықәдыргылеит. Иқәдыргылаз атрансформатор иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәын мзазы иԥхасҭахеит. Иазгәаҭатәуп уи 50 шықәса шахыҵуа. Аҟәаҟа иганы иԥхасҭахаз амыруга Урыстәыла иаҿаҵаны ирыԥсахит. Арҭ аусқәа зегьы рымҩаԥгара аамҭа аҭахын. Аамҭала ауаажәлар лашарада иаанымхарц азыҳәан Аҟәантәи, нас, арезерв ҳәа изышьҭоу иҳамаз, абра ижәбо атрансформатор 2,5 мегаватт иҟоу ааганы иқәҳаргылеит. Ари, нас, уахь Амшын Еиқәа афымцамч лашара иара Аҟәаҟа иҳаман ҳцеит. Иҳаман ҳцан, иахьа, нас, ҳнапала, ҳамчала, ирылшоз ала, абри аремонт азызуа аҷкәынцәа иахьа иҟарҵеит, иаҭахыз зегь рыԥсахит. Нас амшгьы, агьигьы зегьы ҳахәаԥшын, иахьатәи амш алаҳхит, иааҳган иқәҳаргыланы абри иахьа апроцесс ҳаҿуп. Атрансформатор ақәыргыларазы аус руан ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч абригадақәа. Сара сыбригадаҿы абра хәҩык-фҩык ауаа аус руеит, аҷкәынцәа ирылшо ахәыҷы иҟарҵоит, абри ирыцхраауеит. Ԥшь-бригадак ыҟоуп аус зуа, уи ҳахәҭқәа ЦРС ҳәа изышьҭоу, СРЗИ ҳәа иҟоуп, ара релейная защита, нас, иатәуп, иҟоуп, нас, атрансформаторщикцәа, дара аҷкәынцәа иара аремонт азыҟазҵаз, иахьа, нас, аус дызулаз иааганы иқәсыргыло рбригада, нас машьынаныҟәцаҩцәагьы аҷкәынцәа абра аус руеит. Аус иадгылан атехника ҷыда аидара хьанҭа ашьҭыхра зылшоз налаҵаны. Атрансформатор рыԥсахуанаҵы уаантәи афымца зауа ақыҭақәа рыԥшьбагьы 5-ҟа сааҭ фымца лашарада иҟан. Аха ахәылԥаз алашара рыҭан, ишьақәыргылаз еиҳа амчхара зламоу ала, уи ҳәарада афымцамч ахаҭабзиарагьы ианыԥшлоит. Дениза Гергиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.